Buenos días, mis queridos niños y niñas. Bienvenidos a Aprendo en Casa. Espero que se encuentren muy bien en su casita y para ello está de regreso la Miss Stephanie. Y conmigo vamos a trabajar lo que es el tema ¿qué me dicen los sonidos de mi cuerpo? Pero antes de eso, les voy a cantar una linda canción y ustedes me acompañan en casita, ¿sí? Con palmaditas, ¿sí? Muy bien, y el título de nuestra canción es El sonido de nuestro cuerpo. Muy bien, mis niños, a ver. Sonido es aquello que llega al oído, mis manos lo pueden lograr. Sonido es aquello que lleva el ritmo cuando mis dedos hago sonar. Muy bien, mis niños. Ahora les voy a hacer dos preguntas de nuestra canción. A ver si hayan estado atentos. Sí, muy bien. A ver, ¿cuál era el título de nuestra canción? A ver. Era el sonido de nuestro cuerpo, ¿sí? Muy bien. A ver, otro, a ver. ¿Qué parte de nuestro cuerpo hizo sonido? A ver, ¿se acuerdan? Hizo los dedos. ¿Qué más? A ver. El mano. Muy bien, mis niños. Ahora vamos a trabajar nuestro tema. ¿Qué me dicen los sonidos de mi cuerpo? A ver, para ello yo les he traído algo para poder jugar. A ver. Aquí está. ¿Y qué habrá dentro de esta tela? A ver, contamos hasta 3 y lo sacamos la tela, ¿sí? Muy bien, a ver, contamos, a ver. 1, 2 y las 3. Muy bien. Es un dado, miren, niños, ¿ven? Ahora con este dado vamos a jugar, ¿sí? Vamos a hacer sonidos. A ver, yo voy a lanzar el dado y nos va a salir una imagen. ¿Y qué nos dirá esa imagen? A ver, mis niños, atentos, a ver. Muy bien, a ver, voy a lanzar, ¿sí? ¡Uy, muy bien! Nos salió que María nos dice que hacemos palmadas con nuestra mano. Muy bien. Pero con las manos podemos hacer diferentes sonidos, ¿verdad? A ver, ¿qué sonidos podemos hacer? A ver, podemos cantar en nuestro Happy Verde, a ver, y vamos a acompañar con las palmadas, ¿sí? A ver, Happy Birthday to you. Muy bien, mis niños. A ver, de nuevo lanzamos nuestro dado, a ver. Muy bien, nos salió el niño que vamos a hacer el sonido con la boca. A ver, con la boca. ¿Qué sonidos podemos hacer con la boca? A ver. Podemos hacer diferentes sonidos con la boca, pero para ello vamos a hacer sonidos, a ver, imitando a los animales. A ver, vamos a hacer un sonido de ¿qué animal? A ver. Muy bien, yo voy a hacer el sonido del gato y ya. A ver. ¡Miau! ¡Miau! Muy bien, mis niños. A ver, otra vez lanzamos nuestro dado. A ver, a ver. A ver, ¿qué nos saldrá? Muy bien. Nos salió que María nos dice que vamos a saltar. Muy bien, a ver, vamos a saltar. A ver, ¿qué sonidos más podemos hacer con nuestro pie? A ver. Podemos hacer diferentes sonidos. Por ejemplo, a ver, cuando vamos a desfilar, a ver, a ver, 1, 2, 1, 2. Muy bien, mis niños. Muy bien, mis niños. Ahora terminó el juego de nuestro dado. Ahora les voy a hacer 2 preguntas, ¿sí? A ver si hayan estado atentos, mis niños. A ver, ¿qué sonidos hemos hecho en nuestro cuerpo? A ver. O con nuestro cuerpo. A ver, ¿qué sonidos? Hemos llorado en forma de gato. Hemos hecho el sonido con la boca, ¿no? Hemos llorado en gatito, ¿no? En el animal gatito, ¿no? ¡Miau! ¿Verdad? Muy bien. A ver, ¿qué otro más hemos hecho? A ver.
Ah, hemos aplaudido al cantar el Happy Birthday, ¿verdad? Muy bien, mis niños. A ver, ¿qué otros sonidos más podemos hacer con nuestro cuerpo? A ver, mis niños. Otro sonido que podemos hacer con nuestro cuerpo. A ver. Con los labios. A ver. Muy bien, mis niños. También podemos saber otro más que a ver. También podemos silbar así. Muy bien, mis niños. Ahora yo les voy a invitar en casita que llamen a papito y a mamita y se junten para que ustedes puedan practicar los sonidos que hemos realizado el día de hoy, así como yo lo hice, por ejemplo, con el dado, ¿verdad? Muy bien, mis niños. Para ello, yo les voy a hacer una pregunta de toda la clase, ¿sí? Muy bien. ¿Qué hemos aprendido el día de hoy, mis queridos niños y niñas? A ver. Muy bien. Hemos aprendido a hacer diferentes sonidos con nuestro cuerpo. Muy bien, mis niños. Chao. Hasta la próxima, mis niños.